Wamkelekile ku-#Fundimali. Ngokubambisana no-WesBank sikuphathele ufundo ngezezimali olunenzuzo ngolwazi oluphangeleleyo kwezezimali namhlanje. #Fundimali ikuzisela ulwazi ngezezimali ukwazi ukwenza izigqibo eziqingqiweyo xa uthenga imoto yakho kanokutsho ngetyala. Inani ke labantu abangena online ku-WesBank apps ngoku 140,000 actions. Lonto leyo ithetha uba uWesBank uyasidibana nesidingo sabantu bakuthi about tech savvy. Bochophe kaloku kwezi ntsuku bo-online njengoba benditshilo yonke into yenziwa online. Xa sekwe uchongile imoto yakho kanokutsho kwezi WesBank online applications uyakwazi ke ngoku ukwenza i-application online uyenze yonke into usayine ize ithi yawuphumelela uqalise ke ukhangela imoto yakho yamaphupho akho uba zobe incedwe yile app. Xa ke ixabiso lemoto solufumene uzazi uba uzawubhatala mali na. Abathengisi zikhona izinto ekufuneka zidityanisiwe kweli xabiso lemoto. I-licensing, i-number plate, amaphepha emoto kunye ne-delivery. Ezo kufuneka zidityaniswe ixabiso lemoto yakho. Ungakwazi ke uzixoxela uba zihliswe iprice zezinto xa unamandla okwazi uthetha. Negotiate for them. Kuba kaloku xa ungathethi olungakhaliyo lufana embelekweni. Yonke ke le nkcukacha xa ndigqiba kunika yona iyacaciswa ke offer to purchase. Funeka uyifundisise ngendlela. Zikhona ke izinto ezingeyomfuneko xa usanduyifumana imoto yakho. Into ezifana ne-smash and grab xa uhlala kwindawo yazo uba i-crime iphezulu. Into ezifana ne-side steps, i-mud flaps, nezinye izinto oqonda uba uzidingi. Ezo zinto ke udicida ngokwakho uba uyazidinga okanye awuzidingi. Ezinye bobuza uba kuyimfuneko na kwaye uzicacisele uba uyazidinga na kuba kaloku inkcitho izawuba kuwe. And ezi zinto zihamba nezavenge zeminyaka emihlanu ukuya kwisixhenxe. Njengoba benditshilo ke ezinye izinto ufuna ukucela ingcaciso ukuba zenza ntoni na emotweni kwaye zisidingo na. Ezinye baza kutshaja ixabiso lokuba zifakelwe zibe ixabiso lokuba zifakelwe sezitshajiwe. Zijonge ke ezi zinto, into ezifana netracker. Itracker xa uyithenga iphuma ne-installation. Akakwazi ke kufuna i-installation. Ezinye izinto ezifana ne-corrosion warranty ziphuma nemoto standard. Akufunekanga ke umntu athi uza kuthengisela into ezifana no-underseal ibe imoto inayo i-corrosion warranty. Abantu bakwa-finance ke funeka bazicacise into ezifana no-2-in-1. Uzazi ukuba zimele ntoni kwaye ziza kukhosta mali na wena kuba kaloku izavenge nguwe uzobe uzibhatala. Njengoba benditshilo ke ithuba elide ubhatala i-item ye-R2,000 uyibhatale ngezavenge kunye nenzala kwithuba le-5 years. Ayilo cebo elo. Imoto entsha ayiphumi kwi-dealership ingenayo i-insurance. Mayingathi ke xa igqibela umgubasi iye yakho ime phaa ngaphandle i-insurance uyi-cancellation. Ngokomthetho imoto ibhatala ebhankeni ubhatala izavenge kumele uba ibe kwi-insurance. Uzayikhangela ke i-insurance ekufaneleyo ekwakuyo nohlahlo mali lwakho kunye ne-affordability uyazi uba umlinganiselo uzawuba right kwimoto yakho. Kwaye ukhangele i-insurance epheleleyo, comprehensive insurance, ukwenzela imoto yakho i-coverage ngendlela eyiyo. Izavenge ze-insurance yemoto yakho azidibenanga nezavenge yemoto yakho. Loo nto funeka uyazi uba zahlukile. Ubomi asibazi busiphelele ntoni. Should ke uyazi into yoba uswelekelwe okanye usweleke okanye ufe ilungu lomzimba ungabi sakwazi uphangela, i-debt cover yakwa-WesBank inayo i-customer protection plan eza kuthi izavenge zakho iqhube nazo xa wena ungakwazi uphangela okanye ungakwazi uqhubekeka nezavenge zakho. Xa ke unokudendwa emsebenzini, le policy iyakwazi nayo ukukhavarishela izavenge zakho zemoto ithuba elibhaliweyo kwipolisi leyo okuzawufuneka ulikhangele kwipolisi yakho uyifundisise ngendlela.
xa uretrentshiwe emsebenzini ukudendwa ngelakuthi. Asikwazi utolika yonke into ke. I-insurance shortfall yona idibanisa le mali izawuba ifunwa ibhanka, which is a settlement amount, kunye nemali ezawuba wena i-insurance ikubhatele yona. Yona i-shortfall iyazidibanisa ukwenzela into yoba xa imoto yakho isetlisha, masithi mhlawumbi ube nengozi ya-write off, awuzuba natyala kuba i-shortfall izawube idibanisa loo gap. Ikhona ke into ekuthiwa i-depreciation ezimotweni ngaphandle uba unemoto kanokutsho. Kodwa ke with i-return to invoice yakwa-West Bank uyakwazi ukuqinisekisa into yoba laa mali wawuyisayine kuyo kwi-contract yakho or kwi-offer to purchase i-covered kuba i-return to invoice iyainshorisha iqinisekisa uba yile mali uzawube uyifumana. I-deposit protector yona ikhusela i-deposit yakho ukwenzela uba noba kwenzeke ntoni na emotweni yakho uyayifumana imali yakho kuwa kwakhona in full. Kubalulekile ukuba uzitshekishe, uzikhangele izinto endizimenshinileyo endizikhankanileyo ngoku ukwenzela into yoba ukuba azikho kwipolisi yakho unalo ithuba lokuba uye kwa-West Bank uthi babakufakele uzophola engqondweni.